Du bist Heimatsound pur. Du bist Heimatsound pur. Du bist Heimatsound pur. Heimatsound pur. Hallo. Heit erzehl i mol e bissel was zu meim Liad „Du bist Heimatsound pur“. Un wie i des Liad gschrieben hab, do is es so immer bei mir, stell i mer e Frage un möcht für mi was versteh. Un plötzlich kimmen die Antworten so eina, dass i a scheen Liedtext draus mache kann. Un meistens kimmt noch e Melodie dazu un dann sing i des Liad. Un je öfter, dass i des Liad sing, umso mehr versteh i die Antwort un dringt des bei mir tiefer ei. Un bei „Du bist Heimatsound pur“, des hört sich e bissel a wie Volksmusik oder gibt's ja schon viel so Lieder in der Richtung, aber mei Frage war bei diesem Musikstück: Wie kann i denn in meinem Leben frei sein, mich frei fühlen, leicht, unbeschwert? Wie kann i glücklich sein, obwohl vielleicht um mich herum alles gar net so sonnig is? Und dazu hab i eben einfach viel Bücher gelesen und han die richtigen Sätze bei mir gelandt und hab i für mich so verstanden, dass das, was i wirklich bin, und das steht in meinem Text dann ja so in der Art, ich bin ja wie ein Instrument und jemand spielt auf mir. Oder ich stell mir vor, ich bin ein Raum und in den Raum kommt was rein. Oder hab ich geschrieben, du bist der Plattenspieler für so viel Musik. Ja, verschiedene. Das kann ein melancholisches sein, das kann ein unglaublich trauriges sein, das kann eine ganz wütende Musik sein. Aber ich bin der Plattenspieler. Und das hab ich versucht, mir klar zu machen. Ich bin die Wahrnehmung von dem, was da ist. Ich muss mich nicht identifizieren damit. Passiert aber gern und ist mir schon oft passiert, klar. Keiner kann sich immer abgrenzen von dem, was ihn gerade erreicht, und vor allem, wenn's oft so ist wie Angehörige, denen was nicht gut geht, oder du bist ja dann auch sozusagen der Spiegel. Du gibst denen ja Ratschläge. Du möchtest, dass es einer sofort wieder gut geht, weil das ist auch so typisch Mensch, das Aushalten von ungute Situationen, das gefällt uns halt gar nicht. Und mit „Du bist Heimatsound pur“, du tust so gut, du bist immer genau das, was grad braucht wird. Du bist Heimatsound pur. Und mit dem „pur“ wollte ich einfach beschreiben, du bist eigentlich ein weißes Blatt. Und so stell ich mir das bei mir immer vor. Ich bin eigentlich ein weißes Blatt und ich kann alles sein, egal wo ich grad bin, lässt sich was auf mir nieder und ich schau mir das an. Und natürlich sagt unser Verstand dann immer gleich, das ist gut oder das ist nicht gut. Aber zwischen die Gedanken, da wo der Verstand leise ist, da haben wir daheim. Und da ist diese Liebe, diese allumfassende, die man als unseren göttlichen Anteil auch nennt, die nicht rummäkelt und sagt: „Na, das müsst anders sein. Na, so ist es nicht gut“, sondern die, wo einfach sagt: „Das, was da ist, darf da sein.“ Und das ist so beruhigend. Ich hab das Lied geschrieben und ich hab so ein bissel in einem chilligen Groove, hab ich's gemacht im Tonstudio. Es soll einfach einem nur gut tun, grad auch in Situationen, wo's eben grad nicht so lustig ist, ja, dass man sagt: „Gut, jetzt hab ich wieder was, etwas ist bei mir gelandet. Und jetzt muss ich mit dem klarkommen. Wenn ich jetzt aufhör, dass ich das als negativ seh, dann wird's schon mal wesentlich leichter.“ Wenn ich merk, dass ich mich eigentlich gar nicht anstrengen muss, dass das, was ich wirklich bin, ist einfach nur das Wahrnehmen und das Akzeptieren, dann lässt es sich auch schon leichter leben. In der zweiten Strophe hab ich dann geschrieben: „Du bist nicht das, was in dir denkt wird. Du bist der Kanal, dem durchgehen wird. Du bist der Beobachter.“ und dem's grad recht is. Wieso, warum und aa grad jetzt is eigentlich unserm göttlichen Anteil, das is uninteressant, das is jetzt da, das hammer uns ja selber hervorgerufen, was jetzt da is. Und mir brauchen uns ja nur auf das konzentrieren, dass mer sowieso diese Liebe in uns tragt, die immer zu allem Ja sagt. Sagt, du bist willkommen, aa wenn's schwer is, wenn's sich scheiße anfühlt, wenn du merkst, du kämpfst, du hast einen Widerstand, du bist in jeder Sekunde geliebt. Am schwierigsten ist natürlich in Situationen, wo du auf jemanden triffst, und in Beziehungen passiert das ja gern, dass der andere was in mir auslöst und dann kann's aa mal hitzig werden. Und dann ist natürlich die Frage, wie geht's mir da danach? Kann ich zu dem stehen, wie ich reagiert hab, was ich ihm für a Seite gezeigt hab? Kann er mit dem leben, was ich ihm gezeigt hab? Und drum hab ich die Zeile eingebaut: Du bist immer genau das, was grad braucht wird. Und einfach wunderbar. Wenn ich mir das anhör, dann weiß ich wieder, ah, so lässt es sich leichter leben, weil es fühlt sich nicht immer alles leicht an im Leben. Du bist Heimatsound pur. Du bist Heimatsound.